Thank you for watching. This is Satoshi. では今回は Magic Root。こちらの曲の歌詞の解説と会話でも使える英語フレーズをピックアップして見ていきたいと思います。この曲を初めて聞いた時に非常に面白い曲だな、ユニークなテーマの曲だなということを感じたんですが、タイトルの Rude は失礼なとか無礼なという意味の形容詞。日本語のタイトルを知っている方はすでにご存知かもしれませんが、一度曲の方演奏していきますので、じゃあ一体何が失礼なのか、何が無礼なのか、歌詞の意味を考えながら聞いてみてください。 Alright, here we go. Saturday morning jumped out of bed. I put on my best suit. Got in my car, I rest like a gem. All the way to youKnock on your door, insert in my heart to ask you a question. Cause I know the truth, old fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, cause I need to know. You sell or never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude?Don't you know a human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry her anyway. Marry that girl. Marry her anyway. Marry that girl. Yeah, no matter what you say. Marry that girl. I will be family. Why you gotta be so rude?いかがでしょうか。ではこの曲のテーマですが、実は日本語のタイトルを見るとすぐにわかります。この曲は日本語だとルード、それでも僕は結婚するという曲名になっています。つまりこれは彼氏が彼女のお父さんのところに結婚させてください、娘さんをくださいとお願いに行くんですが、それに対してお父さんがお前なんかダメだ、失せろ、お前なんかクズだみたいなすごいひどいこと言うんですね。それに対して彼氏がおいおいあんた失礼じゃないか、下手に出てるは無礼だぞということを歌っているのがこの曲 Rude になります。なかなか珍しい感じの歌詞でストーリーもしっかりしているので、ではそのストーリーを歌詞の意味と合わせて見ていきたいと思います。こちら Saturday morning jumped out of bed and put on my best suit. Saturday morning は土曜の朝に jumped out of bed、 直訳するとベッドからジャンプして、つまりベッドから飛び起きて and put on my best suit。 Put on は何かをつけるとか着る、ここでは my best suit、一番いいスーツとか勝負服を着て、次に行って Got in my car and race like a jet all the way to you. Got in my car で車に乗り込んで and race like a jet。 ここの like はないないのようなという意味なので、ジェット機のようにレースする、つまりかけていく、 all the way to you、 あなたへの道をとかあなたの元へ。ここまでは普通のラブソングみたいですね。次に行って Knocked on your door with heart in my hand。 Knocked on your door で、あなたの家のドアをノックする、 with heart in my hand、直訳すると心を手の中に入れて、どういうことかというと緊張して胸に手を当ててるんですね。心を手の中に入れる、つまり緊張して胸に手を当ててドアをノックする、 To ask you a question、 質問をするために、お願いをするために。 Because I know that you are an old fashioned man。 Old fashion は時代遅れとか頑固とか古風、なぜならあなたが時代遅れで古風で頑固な男だって知ってるから。頑固な男、ここで出てくることによってこれはラブソングじゃないなということがわかります。では B メロに行きましょう。 Can I have your daughter for the rest of my life? The rest of my life で私の残りの人生。 Your daughter、 あなたの娘さんを Can I have、 持ってもいいですか、つまり一緒に過ごしてもいいですか、娘さんをくださいということですね。 Say yes, say yes、 はいと言ってください。 Cause I need to know、 答えが知りたいんです、教えてください。それに対してお父さんが You say I'll never get your blessing till the day I die。 Blessing というのは祝うとか祝福する、Never と言ってるので、私がお前を祝福することはないとか認めることはない。 Till the day I die。 Till というのは何々まで、なので私が死ぬまでお前を認めることはしない。 Tough luck my friend。 Tough luck は不運とか残念。その後の my friend、 これ相手の呼びかけで使うんですが、まあこの場合友達じゃないので、まあ若造みたいな感じですね。お父さんが娘の彼氏に対して残念だったのは若造、 But the answer is no、答えはノーだとか、まあ、だが断るみたいな感じですね。ではサビに行きましょう。 Why you gotta be so rude? ここでタイトルの rude、 失礼な無礼なが出てきますが、その前の gotta、
これは got to とか have got to の略で、意味としては have to、ないならしなければならないという意味で使われることが多いです。ここでは have が省略されていますね。本当は why have you gotta be so rude? で、なんであんたはそんなに失礼にならなきゃいけないんだとか、まあ、なんであんたはそんなに失礼なんだという意味ですね。その次の don't you know I'm human too? Do you know? ってあなたは知っていますか? Don't you know? だと知らないんですか? I'm human too.俺も人間だってことを知らないんですか?つまり俺も人間だぜみたいな訳し方ができます。その後に Why you gotta be so rude? 同じフレーズを繰り返して、なんであんたはそんなに無礼なんだ、なんでそんなことを言うんだ。 I'm gonna marry her anyway。 Gonna は going to の略、 I'm going to marry her で未来の文、彼女とは結婚するよ。 Anyway はともかく、どちらにしろ、あんたが何と言おうとも、とにかく彼女とは結婚するんだ。Marry that girl. 彼女と結婚するよ。Marry her anyway. ともかく彼女と結婚する。Marry that girl. 繰り返しですね。彼女と結婚する。No matter what you say. No matter what はないないにもかかわらず。ここでは、あんたが何と言おうとも、Marry that girl. 彼女と結婚するんだ。And we'll be a family. そして俺たちは家族になるんだ。ここで言う俺らはもちろん、彼氏と彼女のこともあるんですが、ちょっと皮肉めいた言い方をすれば、彼氏とお父さん、俺らも家族になるんだぜ。みたいなことを言ってるんじゃないでしょうか。そして最後に同じフレーズ。Why you gotta be so rude? なぜあんたはそんなに失礼なんだ、ということを言ってます。Magic Rude の一番の歌詞はこのような意味になります。こちらの曲はこのように、結婚前の彼氏とその彼女のお父さんのバトルを描いた曲になります。曲自体も裏拍のレゲエ調で、まあ、かなりノリのいい感じで、歌詞の意味が分からなくても楽しめるんですが、やはりその意味が分かった方がもっともっと楽しんで聞くことができるので、ぜひこちらの動画もご覧いただきながら英語学習に役立ててください。 Alright, thank you for watching. This is Marco Sebel Channel. Macro Stereo